Yakumanta, Pachamamaj unquyninmanta. Uj kuti jatun tatayta taporqani: Tata, tata, wawa kawsayniykimanta imatataj niwankiman? Jatun tatayqa llakiy uya qhawawaspa, umanta ikhaykachaspa jinata kutichiwarqa. Ñawpa kawsayqa sumaj kawsay karqa, llimphu wayrayoj, ch'uwayakuyoj, mana q'osñiyoj, janaj pachapi inti tatayoj, kay jallp'apitaj pachamamayoj. Muyoj wayranpis muyuririspa phuyukunata turyarej karqa, illapawantaj wach'irichispa yana phuyuta waqachej karqa. Chay waqaywantaj jallp'a junt'ata chhilchirichispa qarparej karqa. Tata k'uychitaj q'ala kusisqa janaj pachapi wiphalitanta warkhurikuspa jaqay chhilchi paritapi uj wayñituta tusukoj karqa. Isqokunataj misk'i khuyuypi paykuna pura atipakuspa sapa paqarin tukuy puñojta rich'achej kanku. Ñawpa kawsayqa sumaj kawsay karqa. Ch'uwayaku paramuspa manimawan ch'alikuspa mallkikunata p'uturicherqa. Chhulayakupis larq'a pampapi q'achoj laqhenpi thapachakuspa sapa paqarin tukuy purejta joq'ochaj karqa. Ñawpa kawsayqa sumaj kawsay karqa. Kunankama tapukuni imajtinchus intitata kay kawsayta qhechuwanchej. Mama qochata wamp'uspa tukuy q'enqota purispa karu runa chayamuspa waj kawsayta apamunku. Chayman pacha ñawpa kawsay wañurispa waj kawsayta kicharparin mosoj kawsay sutiyoj. Karu runa chayamuspa wiñanata jatunyayta apamunku. Ruwachawan, allwiyawan, tukuy ima llank'anawan wayrachata ch'ichichanku. Parapis millay q'osñiwan chajrukuspa qarpa yakuta q'arkuyachin. Pampapis q'ara pampalla manapuni t'ikarinchu. Ch'akiymanta lajrakuspa mayurata p'utuchinchu. Mayukunata ch'ichichanku mama qochapi q'ejyawaj sut'uyninwan challwakunata wanchinku. Chay ruwacha q'osñiwantaj janaj pacha anqasmanta yanayapun. Chay q'osñipi intej wach'in qhellayaspa mausqayta kutirinchu. Chayraykutaj jallp'a junt'a q'oñirikun. Kay kawsayqa manaña ñawpajinachu, maparananpi paran, ujyana yaku tukukapun, sumaj kawsaypis ujinayan, tarpuy jallp'ataj ch'akipun. Jatunyaywan, ruwachawan, allwiyawan pachamuyu onqorparin. Chay onqoyqa musuj onqoy, calentamiento global sutinku. Ama pacha wañunanpaj jallp'a junt'ata khuyana, sach'ararata k'utunamanta inqhanamanta pakana. Mayu yakuta, larq'a yakuta, millay q'opa jich'anamanta jark'ana. Mayukunata pichaspa yakunta ch'uwayachina, nailonmanta, plasticomanta jallp'anchejta jark'arina. Imata apanapajpis ch'uspataqa, wayaqataqa, kutamataqa Raphimanta, k'uyumanta ruwakuna. Chay rapheqa, chay k'uyoqa jallp'aj masin, mana payta unquchinchu. Runakuna jallp'anchejta wañunamanta jark'arina. Wawakunapaj, qhepa runa kawsajkunapaj poqo jallp'ata suyarichina. Noqanchej jina llimphu wayrata, ch'uwa yakuta rejsinankupaj. Tata k'uychiwantaj janaj pachapi wiphalitanta warkhurikuspa jaqay chilchi paritapi uj wayñituta tusunankupaj. Jatun tatayta uyarispa yakumanta, Pachamamaj unqoyninmanta sumajtapuni umachakuni. Puñuspapis tataypata q'amiyninta yuyarispa yakuwan mosqorikuni.